Bilang malah Sutan Tukini, ruponyo lah Sutan Asri kini iko lah dek mande. Barisuak malah mande kok nyampang jadi pai, bao ambo sakali lai. Ambo ka jadi buruang pulo, buruang beo pandai bakato, co itu bana kato inyo, mandanga kato dari Sutan galak sakali mande kini. Alah siang candonyo ari lah nyato bana mande tu kini, bungo lah sudah pulo liau buek. Lah sudah mande dari tapian, sudah sumbayang ka namonyo, nyo dapati di mande tadi, beo lah tampak sikuak kini di. Lah tampak beo nan rancak, beo rancak malah bulunyo rancak, jo kato-katonyo mantiak juo, jo itu bana malahnyo kini. Kok den bilang malah samaso itu, nan den bilang beo nan gadang, nyo bao di mande kanduang, banyak bao tatangkai bungo, beo itu di tangkai bungo, di balakang sanang sajo. Mande bajalan di sanang sajo, indak dulu lah dirantang lamo, indak den bilang lamo lai, padang untuang takadialah, nan den etong samaso itu. Maalun malah nan Sutan kini lah tibo di rumah, malah wakatu itu di rumah jago sangaik rami, lah bakato si Buyuang tadi nan jadi beo maso itu. Onde mande dangan Cua bana rancaknyo nan gadih tu, sarami ko urang manjago, baitu bana kecek Sutan, tapana urang jago banyak, kini ceko di kanduang, kok adiak tak namo mande tingga. Beo ko tinggakan siko, panjago kami siang malam, co itu bana katonyo kini, manjawab si mande kanduang, onde nak kanduang urang jago. Kandak si Buyuang indak ka mande larang, tapi bakandak patuik nan ka buliah, tumpak di adiak kanduang Sutan, sari baru basobok jo beonyo, sadang sayang adiak kanduang Sutan, pamenan inyo nan babao. Polah gadang barisuak anak kanduang ambo, kan iyo adiak konten Sutan, buliah jo inyo bagai di siko, jo beo-beo ambiak di Sutan, ajalah inyo jadi malah militer, baitu bana katonyo kini, ajanyo jadi saradadu. Alah ka sanang di nak kanduang, lah sanang ati maso itu, barangkek si mande kanduang taruih ka rumah urang nan gadih, lansuang lah inyo ka ateh rumah, sato tibo di ateh rumah, galak tabak beo tadi mancaliak puti bungo satangkai. Mande kanduang dangakan bana, patuik iko bana jago saradadu, patuik itu bana rapinyo, iyolah rancak urang nan nyo jago, patuiknyo banyak malah manjago. Iko bana rancak rang gadih tu, larang lah Sutan ka tandiangnyo, sari dah puti ka jodohnyo, co itu katonyo kini mandanga kato co itu, den etong si Upiak tadi, iyolah sanang ati mandanga. Tando sanang ati mandanga, den etong bana jaleh-jaleh, tumpak kapado malah rang mudo tu. Maklum sinan nan gadih, onde kanduang dangakan bana, kok tak dapek adiak jo ambo, kok tak buliah adiak tingga siko, beo paralu tingga juo, baranti mande mambuek bungo, bia beo ko ubek ati nan rusuah. Bakato di sinan malah beo tadi, onde kakak nan jolong gadang, patuik rami bana saradadu, rancak talabiah kakak kini, caitu bana katonyo Sutan-sutan nan sadang jadi beo di sinan, ranyam paratian mabuak tajadi mambadi. Tanyo kaja malah beo di si Upiak, nyo sakok jo tangan kida, malopek ka bahu kanan, nyo ambiak jo tangan suok, malopek ka bahu kida. Sato malopeknyo ka bahu, nyo sakok duo balah tangan, malopek ka ateh kapalo, caitu bana malah kini. Sato malopek di kapalo, disakok duo balah tangan, maalun wakatu itu. Malang ka tibo di nan gadih, tangan tibo buruang lah tabang, nyo mutai pulo malah di buruang tu. Iyo kapalo si Upiak tu indak tangguang berang nan gadih. Indak tangguang berang si Upiak, buruang tabang rambuik lah panuah, caitu bana malahnyo kini, marabo si Upiak Puti Bungo Satangkai, nyo cari kayu ka nyo bunuah. Nyo kaja malah ka anjuang tinggi, nyo lansuang ka biliak dalam urang, nyo pai ka kulambu Romin, baitu bana maso itu, dalam kulambu tujuah lapih, dalam payie subang-subang, dalam tambunan sarok bungo. Badak badoro katumpuan, siang dikipeh angin lauik, malam dikipeh angin gunuang, baitu bana si Upiak tu. Tanyo kaja bana di nan gadih, malopek inyo kalua, nyo lansuang ka kamar mandi, sato tibo di kamar mandi, agak sajo si beo tadi, lah tingga bayang-bayangnyo di dalam di kamar mandi, di dalam sumua nan rancak. Sato lah tingga bayang-bayang, si Upiak tibo manuruiknyo, dicaliak ka dalam sumua, marapuang buruang di dalam, manangih nan gadih mamandangi, mambayia utang landeh kanduang. Olah badan lah ambo dek mak. Mambayia utang badan ambo lah mati, beo ondeh kanduang lah jatuah ka dalam sumua, baitu bana malahnyo kini. Mati jo alah ka diganti, caitu bana katonyo kini, ditanti buliah ditanti, diindang badadak juo. Kok diganti beo buliah diganti, tapi tak ka saroman jo nan lamo landeh kanduang. Sadang maambiak beo di dalam sumua, lah galak beo di tangan mandeh, babaliak sakalinyo si Upiak tadi, ondeh takicuah ambo di beo mandeh. Tinggaan mandeh beo di siko, itu bana kato si Upiak. Manjawab sinan mandeh kanduang, nak kanduang dangakan bana, ko lah gadang si Buyuang isuak, beo ambiak lah di nak kanduang. Itu bana kato baliau, indak lo aliah jawab sampai sudah ari patang mandeh babaliak, tibo di rumah tampek tingga lah di. Lah tibo di rumah tampek tingga nan den etong samaso itu, tumpak kapado badan inyo. Alah sanang atinyo kini ruponyo dek beo tadi, lah tibo di rumah jo ondeh kanduang. Tibo di rumahnyo lah manjadi Sutan Asril. Nan den etong nan Sutan tadi, abih ari babilang ari, lah sapakan pulo sudah itu, bakato Sutan kami kanduang, barisuak mandi babanakan. Barisuak mande babanakan, bueklah bungo le mande tigo tangkai, tapi kaban kabake inyo nan gadih tu, katokan kabake Puti Bungo Satangkai. Kok lah cukuik umuanyo 16, itu katokan bake inyo, jatuahkan bungo ka bawah, tu mah kaban bake inyo. Himpunkan anak sutan-sutan, dipanggia anak rajo-rajo, barang siapo bisuak diinggoki bungo nan itu katunangan gadih andeh kanduang. Nan itu katunangan gadih, ruponyo nan bungo nan tigo tangkai tu lah nyo pasati di Sutan Asril, indak ka namuahnyo ka barasak, itu bana maso itu. Sasudah bungonyo buek di mande kanduang, barisuak siang arinyo, o mande dangakan bana, kok tampak ambo buruak-buruak, sagalo buruak ka pai jo mande, bao sajolah ambo di ndeh kanduang. Kok tibo dakek saradadu, baitu bana kato Sutan Asril. Kok nyo suruah tingga ambo, kubalo kudo patah ambo pai joi. Mande. Sanang ati ari siang tu dicari.